Queenie était blonde, dans la beauté de l'âge. Elle dansait 2 fois par jour dans un cabaret. Elle avait des yeux gris comme la cendre, des lèvres rouges comme le sang, une peau blanche comme la neige et un de ses culs. Oh putain, quel cul! Des jambes faites pour vous rendre dingue. Et croyez-moi, des dingues, il y en avait. Jamais elle ne reculait, toujours elle allait au contact. Mais tôt ou tard, elle en avait sa claque. 16 par an, c'était sa moyenne. Il pouvait être dealer, braqueur, voleur, acteur, sportif, chauffeur. Leur statut social, leur compte en banque, elle s'en tapait complètement. Seule condition, de la vigueur. Sûre, elle savait ce qu'elle voulait. Elle prenait des amants violents et vicieux. Question sexe, Queenie avait de l'ambition. Voilà. Maintenant, vous le savez, c'est le genre de femme à laquelle on ne peut pas résister. Quand commence cette histoire, elle vivait avec un nommé Boers, un clown archi connu. La ville entière était à ses pieds, il était drôle comme un péché, drôle comme l'enfer. Un geste, une grimace, et toute la salle explosait dans un énorme tintamarre. Et ouais, Boers était une star. Du moins pour le public. Car en coulisses, c'était une toute autre musique, beaucoup moins sympathique. Et croyez-moi, nombreux étaient ceux qui lui auraient volontiers fermé son claque-merde, qui lui auraient volontiers pété sa putain de gueule. Pourquoi? Difficile à dire, parce que c'est ce qui l'inspire. Les femmes, en revanche, lui offraient volontiers leur cœur tout palpitant sur un plateau d'argent. Il les embrassait et les plottait presto en leur donnant du molto agitato. C'est qu'il savait y faire de Boers, si bien que les nanas y croyaient dur comme fer. Un jour, il a dû se marier. Vous vous souvenez, les gars? Pauvre fille. Et 2 jours après la cérémonie, fausse couche. Peut-être dû à la façon dont Boers avait matraqué à coups de talon aiguille la jeune mariée, si fort que ses petites lèvres en étaient rouges bleutées. C'est dégueulasse, Ben. Oh. Mais c'est immonde, tu te rends compte de ça? C'est immonde. Ouais, je me rends compte. Ouais, c'était vraiment un mec bien, ce Boers. Brutal avec les femmes et avec les hommes. Pas très amical. Enfin voilà, c'était un aperçu des talents de ce tordu stricto sensu.
kitsch, atmosphère orientale, 2 mois de loyer en retard, normal. Coussin rose, coussin bleu avec housse de soie asiatique. Sur un couvre-lit exotique, des dragons chinois dansaient la queue relevée. Dans un coin, un piano à queue bivouaqué comme un cercueil en attente d'être embarqué. La salle de bain était dégueulasse, le carrelage gris crasse, les serviettes croupissantes et salaces. Et la baignoire, mieux vaut oublier la baignoire. Pendouillé encore à la poignée de la porte, des bas filés, un soutien-gorge trop sale pour qu'on leur porte. Quant à la chambre à coucher, pas grand-chose à dire. Une commode, un double lit, des murs blancs et nus. Seuls y dormaient les invités qui avaient trop bu. Queenie et Burrs, préférant l'air du salon, dormaient entre le piano à queue et les queues des dragons. À dimanche midi, à l'heure de la grosse tuée, Queenie se réveilla, toute moite et lessivée, alanguie nonchalamment, complètement nue, au-dessus des draps froissés. Une image de sainte, ou quasiment. Burrs, lui, ruminait sa tartine au beurre devant sa tasse de café et son percolateur. Pas rasé, les yeux pochés, les cheveux explosés, gueule de nécrose dans un pyjama outrageusement rose. Queenie releva négligemment la tête et miaula. Oh, Burrsy. Burrs ne broncha pas d'un cil, le regard hostile. Et la sainte en rajouta dans le calvaire, regard de martyr, voix crucifère. Ah, Burrsy. Quoi? Regarde ta Queenie, Burrsy, elle est toute flagada. Mon Dieu. Cette bonne femme roupille toute la journée et quand elle se réveille, elle est encore crevée. Serre-moi un café, Trésor, si c'est pas trop te demander. Ah ouais? Et pour qui tu te prends là? Tu te prends pour la reine d'Angleterre? Elle est morte. Moi, je suis pas le duc de Windsor. Dans un effort de volonté colossal, Queenie restait dangereusement calme. Elle avait roulé sur le côté et le fixait d'un regard acéré. Et soudain, Burrs cria, façon matamor. So what? Silence. Tension. Signe d'imminente violence. Queenie se releva. Elle enfila une paire de bas noirs extra fins. Elle se mit de l'incarnat sur les lèvres. Elle poudra son nez pour commencer, le reste de son corps ensuite, jusqu'à ce qu'elle fût d'albâtre du haut en bas. Tout cela sous le regard béat de Burrs. Le silence grandissait. Qu'allait-il se passer? Who knows? Who knows, comme dit très justement mon collègue Greg. C'est de l'anglais, ça veut dire qui sait. Queenie glissa ses pieds dans des vernis à talons hauts, made in Paris, tout en continuant de snober le délaissé. Queenie! Silence again. Queenie, bordel de merde! Maintenant c'est une obsession, il la ferait parler, peu importe comment. Queenie! Il se jeta sur elle et la ceinturant comme au rodéo, de ses bras fit un étau, de quoi broyer ses os. Queenie se débattit, se contorsionna et puis jeta l'éponge. Burrs tira à lui Queenie, dont le corps flexible et alangui s'abandonna et le recouvrit. Il frotta alors son visage avide entre ses seins impavides. Elle se relâcha, elle patienta, elle le laissait faire. Plottage, léchage, malaxage. Elle restait froide comme un glaçon. Maintenant, elle le possédait et elle le savait. Burrs, lui, fondait comme neige au soleil, il dégoulinait, il se liquéfiait. Elle couvrit alors sa bouche d'un baiser ardent, magistral, et il tremblait, et il haletait. Encore un peu, et il lâchait la sauce. Soudain, rapide comme un cobra, elle leva la main, durcit les doigts, et balança sa baffe. Sale pute, tu vas y passer. Elle se réfugia fissa derrière la table, une bouteille de whisky dans une main et dans l'autre un couteau à pain. Touche-moi et t'es mort, connard.
Ça manquait d'originalité, mais le ton y était, preuve qu'elle disait vrai. Ouais, ma petite poule a perdu la boule, mais j'en suis ma boule. Débile, moi, pas plus que toi, crétin. À l'évidence, elle ne faisait pas dans le câlin. Allez, poupée, lâche ce couteau, mon bébé, ma beauté. On est quitte, d'accord? J'aime ma vie, moi. Ah oui, eh bien alors garde-la pour toi. En tout cas, je te le dirai pas 2 fois. La prochaine fois que tu me traites de pute, je prends un couteau et je te le plante de la glotte jusqu'à l'occiput. Fourre-toi ça bien dans le crâne ou je te jure, je te charcute. Pour la remercier de s'être ainsi défoulée, elle lui fait l'aumône d'un baiser, puis elle prit une tasse ébréchée sur l'étagère, tira à elle la cafetière, se servit, s'assit, sirota son café. Lèvres délicatement ourlées, jambes outrageusement décroisées, décontractées, l'image même de la beauté. Baisse de tension. Pacification. Merci chérie. Je crois qu'une petite partie s'impose, pas vrai? Tout à fait vrai, oui. Ça fait une éternité que je me suis plus bourré la gueule, c'est contre nature. Convions toute la smala à une grande piture. D'allumettes, n'importe quoi, c'est pour la mise en scène. Merci beaucoup, le metteur en scène tient beaucoup à ce petit effet. À minuit, tel un essaim de spectres, ils étaient là, tous, toute la clique, toute la smala. Dans le salon éclairé aux bougies, clair-obscur, mystère et magie. Agglutinés les uns aux autres, entassés dans chaque recoin. Et leurs ombres, épaules longues et sinueuses, têtes affreuses et nuques tordues, couraient sur les murs, hideuses. Tandis qu'au plafond, déformé, démesuré, leurs doigts tissaient une toile d'araignée. Lentement mais sûrement, l'atmosphère se dégradait irrésistiblement. On buvait pour se noircir, pas pour le plaisir. Ne rôdaient autour du bar improvisé que des charognards en habits de soirée. On les sentait prêts à exploser sous leur masque de chair triste que fendait un sourire d'antéchrist. Prunelles vitreuses, mains fiévreuses, pensées filandreuses. Ils piaillaient et gloussaient, prêts vous dis-je à exploser. Éclusant comme on se jette du 10e étage sans s'attarder à regarder le paysage.
par exemple, méritait le détour. Le trait dessiné avec amour, mince, élégant, le charme d'un battant, et quand il déplaçait son beau plumage, un subtil parfum flottait dans son sillage. Deux bagnoles, un passage en prison pour casse, viol et agression, plus une rallonge pour tentative d'évasion. Hein? Une terreur? Non, Un mec sympa. non, grosse erreur, non. C'était un rigolo, pas un salaud. Fils unique d'un prêcheur évangélique qui avait assez vite choisi de s'en débarrasser. Reste qu'à ce moment précis, la brebis galeuse se déhanchait de façon insensée et précieuse. Ouais, et il fluctuait selon les heures, vu qu'il était à voile et à vapeur. À l'autre pôle, Eddie, race bitume, psychopathe, aussi velu qu'un primate, petits yeux enfoncés, nez cassé, mal rafistolé, croc en damier, pommettes et arcades sculptées par des os en cascade. Hein, quoi encore? Vous pensez à un boxeur? Décidément, vous êtes observateur. Non, mais c'est vrai. Il aurait pu être un champion, vu qu'il en connaissait un rayon, mais l'alcool l'avait délavé. En dehors du ring, il n'était pas casse-pied. Hein. Non, au contraire, bonne poire et facile à vivre, à condition qu'il ne soit pas ivre. Par contre, après son 10e whisky, valait mieux se faire tout petit et garder un œil sur lui. Et s'il mélangeait gin et rhum, mieux valait encore plonger dans l'aquarium. Mais, surnommée la lumière, était sa régulière. Beau cul, blonde, mince, faite pour l'amour, mais bête comme une cafetière. À utiliser de nuit plutôt que de jour. Quant aux frères d'Armano, Oscar et Phil, des artistes du piano, ils formaient un duo assez bon, mais ils avaient une langue zozotante, une voix stridente. Ils se fardaient comme des nanas, ne mégotaient pas sur la gomina et devaient porter des caleçons longs en soie rose bonbon. Ils n'étaient pas les seuls, hein, of course. Il y en avait encore. Il y en avait encore combien? C'était nombreux, quoi, une bonne dizaine. Oh non, plus que ça. Moi je dirais une petite quinzaine. Une petite quinzaine, tu dirais? Ah ouais, carrément, ouais, non. Tu dirais un peu moins, tu dirais quoi? J'ai une bonne treizaine à ma gauche, une bonne quinzaine à ma droite, qui dit mieux. Enfin bref, bon. J'étais une bonne chier, quoi. Sally, notamment, l'une des girls d'un show absolument navrant, mais une anatomie à vous envoyer au lit. Burst l'avait retapissé 2 jours auparavant. Nadine, la petite sœur de May. 14 balais, de l'excitation plein les rétines, personne n'avait encore jamais embrassé sa bobine, n'en revenait pas quand on n'est plus l'invité, elle en a presque oublié de respirer, elle ne paraissait pas son âge, hein. Elle avait de quoi susciter les hommages, d'autant que de la vie, elle ne savait que ce qui s'en racontait. Bien sûr, n'oublions pas Burst. La grande classe, en gris-souris, entourant malgré son haleine de distillerie tout ce petit monde de 1001 attentions dans l'espoir d'être le meilleur des amphitrions. Mais cette nuit-là, Queenie pouvait chanter victoire. Incomparable dans sa longue robe noire, le visage sculpté dans l'ivoire, un flot de paillettes d'or sur un brushing de star. Elle rayonnait, elle dominait, telle une reine dans qui on tombe aplatie, telle une reine dans une arène pleine de Niftiti. Oh, quelle bonne femme. Sacré gonzesse, oui. Bien placée pour remplacer Queenie en haut de l'échelle, Kate était la seule qui manquait à l'appel. Rousse, élancée, trépidante, jambes sans fin, étroite des hanches, regard d'allumeuse, lèvres de jouisseuse, une réputation jamais démentie dans sorceleuse, impudique et lubrique. Un seul contact avec sa peau et c'est la trique, l'apoplexie et une pensée unique. Plongée tête baissée dans le plus noir des péchés. Et vous voilà, à ses pieds, la suppliant de vous garder à ses côtés. Rien que par son dévergondage, elle avait prisé plus de ménage que n'importe quelle minette, même armée d'une mitraillette. Où est-elle donc, cette dirty lady? Elle avait juré d'être de la partie.
je me demande si vous suivez bien. Donc là, je vais faire beaucoup de personnages. Hein. Ce soir, je vais raconter l'histoire. Ça va durer 2 heures à peu près. Il y aura, on l'a dit, une bonne chier de personnages. Vous voyez qui vient de parler là ou pas? Ah, ok. Et vous avez reconnu, hein? Comment vous l'avez reconnu? Oui, voilà, merci. Oui, faire le geste, si vous voulez. Voilà, tout le monde a bien vu le geste, là. Levez-vous, s'il vous plaît, si vous voulez. Voilà, voilà, montrez-nous le code gestuel de Queenie. Voilà, merci, merci. Vous avez la matière. Hein. Moi, il faut l'imaginer. Merci infiniment. Voilà. Donc, où est-elle donc, cette dirty lady? En plus, il y a un petit balancement. Enfin, ça, je vous demande pas de le faire. Mais... Et la jambe un peu comme ça, oui, ça, enfin, vous savez. Où est-elle donc, cette dirty lady? Elle avait juré d'être de la partie. À ce moment-là, à la porte, on frappa. Come in. C'est de l'anglais. C'est de l'anglais, hein? Come in, ça veut dire Warneton. On l'a fait chaque soir cette blague, mais ici elle est plus drôle. On l'a faite à Arlon, pas une réaction. On l'a faite à Tanger, tout le monde s'en foutait. Mais je la refais pour le plaisir. Come in, c'est de l'anglais, ça veut dire Warneton. Bon, revenons sur le fil de l'histoire. À ce moment-là, à la porte on frappa. Warneton, come in, la porte pivota. Et Queenie se dit, il faudrait que je mette un peu d'huile dans les charnières. Tu peux nous refaire un peu plus huilé. La porte pivota. Okay. Bon, la contrebasse, Sam Gersman sur le premier. Et donc, et Kate se montra accompagnée d'un homme. Une entrée en majuscule à la limite du ridicule. Hi, listen to me, everybody. Je voudrais vous présenter mon nouveau compagnon, Mr. Mr. Black, sorry, mon mignon. So, ladies, regardez bien cet étalon, he's mine, ok? Donc, pas de touche, attention. Alors, ceci dit, elle, c'est Queenie, hein? Je me suis pas trompé, Queenie, je me suis pas trompé. Lui, c'est Jackie, lui, c'est Bercy. Hello, Bercy. Et, oh my God! Mais c'est May! Hello, May! Eh oui, je sais, je suis complètement pété. Queenie fit un pas dans la direction de Black. Et d'un œil sans concession, en professionnel, le jaugea avec attention. Un grand format, genre beau ténébreux, dans les 25 ans, pas plus vieux, sobrement élégant, bien dans sa peau, un chic fou. Il avait les traits parfaitement réguliers, le regard étincelant, le teint hâlé et les dents blanches, absolument. Queenie se figea tout à coup et mata Burrs par en dessous. Inspection sournoise autant que brève. Un mince sourire flotta sur ses lèvres, effilé comme une lame, furtif comme une flamme. Exactement ce qu'elle attendait. Il l'avait méchamment bousculé, le fumier, eh bien, à son tour de déguster, elle n'avait organisé cette soirée que pour se venger. Et Mr. Black allait l'y aider. Mr. Black, soyez le bienvenu. Comme vous l'aurez constaté, notre petite partie est plutôt olé. Aussi est aimable, vous, d'être venu. Bercy chérie, sers donc un drink à notre invité, veux-tu? Black ébahi dit un truc poli et ajouta excusez-moi, je ne voudrais pas vous paraître grossier en vous fixant comme ça du regard, mais vos cheveux... Hey, listen to me, gueule d'amour. Tiens-toi à distance de cette blondasse very glamour. Hein? Tu entrais à peine dans la ronde que Queenie avait déjà fait le tour du monde. Oui, je n'en doute pas, répondit Black, avec un large sourire, que Queenie lui retourna, le complétant
d'un regard sombre. Elle cacha ses yeux derrière le rideau violet de ses paupières, comme pour voiler les restes d'une mélancolie profonde, le temps d'une longue seconde. Black se taisait, mais ses yeux noirs exprimèrent une bienveillante compréhension. Pauvre enfant, la marche du temps l'avait usée, brisée, brutalisée, mais bon Dieu, quelle beauté! Jadis, elle aurait été la reine d'un conte de fées. Mais déjà, la reine s'éloignait, laissant là ce pauvre Black complètement médusé. Kate explosa alors d'un rire sarcastique. Oh mais ça alors, Jesus Christ, nous y voilà. Queenie veut donc que tu portes ses couleurs. Oh my God, I can't believe it, quel culot de l'avoir joué façon mélo. Quoi, qu'est-ce que tu veux dire? Quel mélo? Eh oh, ça va, hein, gamin. Je suis pas né de la dernière pluie. Hein. Je t'aime bien, gamin. Et je sais que je suis un peu pété, mais je sais aussi de quoi je cause, ok? Et laisse-moi te dire un truc, elle est mal barrée si elle pense que Burr se fera manœuvrer. You know what I mean? Forget it, baby. Black se taisait, mais ça cogitait là-dedans. Ainsi, elle vivait avec Burrs. Drôle de couple. Il se mit à étudier Burrs et le jaugea à sa valeur, comme un poisson le ferait d'un hameçon. Ce mec était donc son amant. Amusant. Puis, en éclusant son verre, il grimaça d'un air entendu. Après tout, c'est juste une pute bien foutue.
les bougies battaient gaiement la cadence, les ombres prenaient enfin de la consistance. Et la fête filait telle une avalanche. Rire de moins en moins étouffé, confidence de plus en plus surexcitée. Malgré le phare, le menton des femmes s'embrasait, les joues des hommes rougeoyaient. Le salon disparaissait dans les serpentins d'une fumée brillante et ondulante, oscillante et tourbillonnante. Les yeux brillaient, les yeux luisaient, tout le monde parlait, certains écoutaient. Et Springs, un verre mourut sur le parquet, une femme jura en ramassant les... qui balance, un putain de swing quoi. Vous pourriez nous faire ça les gars, un truc qui balance. Ouais, vous pourriez nous faire maintenant un truc qui balance. Qu'est-ce qu'on vient de faire là? Non, ok, non, ça, tout ce que vous faites balance, là, oh, ils sont susceptibles. Non, mais ok, un truc, mais ici maintenant, particulièrement, un truc qui, mais putain qui balance quoi, un putain de swing, tu vois qui... Oui, on peut essayer de faire, oui, merci d'abord, merci les gars, mais c'est vraiment... Il n'est pas encore content. Non, je suis ravi, mais c'est pas. Attends, parce que c'est comment vous dire, bah, ça balance, hein, c'est pas ça. Non, c'est vraiment génial. J'adore ce que vous faites. Mais ici, il manque une. Comment expliquer ça en français? C'est difficile à dire. Exprime-toi avec peut-être des sensations, oui, des choses voilà, des souvenirs. Des couleurs. Oui, ok. That song was so blue. You know what I mean? Yes, could you play for us something bluer? Blue, mais tout le monde ne parle pas anglais ici. Tu sais. Un truc un peu warneton, quoi, si vous voulez. Ok. Alors je vais mettre ma sourdine. Alors. Ok, put your sardine. Ok, I give you the tempo. Non, je recommence. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Yes! C'est exactement ça. Darling, avant que Kate ne revienne, voulez-vous? Black se mit à rougir comme un enfant, avant d'opiner complètement liquéfié. Ainsi se mirent-ils à danser, et putain, elle savait danser. Winnie se surpassait, mais son cavalier était loin d'être mauvais. Le développement de leurs pas était magique. L'angoloso! Un tempo à vous faire éclater en sanglots. Froid comme des charmes si tenus, si grands, mais rien de sexuel là-dedans. Winnie dominait, vous auriez dû la voir, elle dansait comme s'il était les séparait. Lucky stars above, but not for me. We
was love to lead the way. I found my clouds of grain, and any Russian flag could guarantee I was a fool to fall and get that way. I hope it will last, and I'm so large and dead. Although I need to squeeze the memory of her kiss, I guess she's not for me. Bientôt l'excitation envahit Queenie, la submergea, et à travers elle, l'excitation passa. Black étendit son bras et serra Queenie contre lui, l'écrasa. Elle contre lui, si douce. Oh là là, la Dolce Vita. La lumière se brouilla, le sol se déroba, et Queenie força la mesure en lui balayant la bouche de sa chevelure. Elle se colla à lui, elle s'agrippa à lui, elle pressa son corps contre le sien du bas des cuisses à la pointe des seins. I was to fall and get that way. I hope alas, and I'm so glad I did. Although I can't dismiss the memory of her, the kiss, I guess she's not for. I guess she's not for. But I guess she's not for me. Formidable, super, un timing d'enfer. 2 pas de plus, il perdait l'équilibre et tombait par terre. Et comme prévu, la musique s'estompa et puis s'arrêta et doucement, ils se désenlacèrent et lentement, leurs corps se démêlèrent. Queenie sourit, le regard inondé de jouissance, presque en transe. Notre première danse. Et si on s'asseyait pour boire un verre? Oh, pourquoi pas, si la gamine ne nous met pas une claque ce soir. Ça vous dérange si on s'installe par terre? Ils dénichèrent donc un recoin derrière un divan vert, ils jetèrent des coussins et s'y posèrent. Et Black de spéculer. Qu'est-ce que t'attends, mon vieux? La soupe est chaude, embrasse-la. Il la prit dans ses bras, la serra contre lui, lui murmura son prénom à l'oreille, le susurra. Cui, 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 cui. Mais Queenie ne jouait plus ce rôle-là. La petite fille perdue avait détrôné la Lolita. Oh non, je vous en prie, laissez-moi. J'ai été bête, moi qui vous croyais différent. Black, foudroyé, laissa retomber ses bras en rougissant jusqu'aux oreilles. Ah, quel porc! Quel barbare! Dire qu'il avait prise pour une pute! Quoi? Ah, I'm so sorry, really, je ne sais pas ce qui m'a pris. Je vous en prie, pardonnez-moi. Ah, vous êtes celle que je rêvais de rencontrer, moi, comme un con, j'ai tout gâché. Si vous voulez, je m'en vais. Non, ne partez pas. Ah, vous êtes tellement gentil. Je vous en prie, soyez mon ami. Please. Oui, c'est mon vœu le plus cher, répondit Black, encore tout petit. Puis, ragaillardi, il leva son verre, elle leva son verre, et ils trinquèrent à l'amitié. Pendant ce temps, sur le double lit, les yeux tout voilés de plaisir, Burks et Kate n'en finissaient pas de s'embrasser. In 5-minute kiss. Bien sûr, entre eux... l'ingé son, aucun ami n'aime pas ça. Bien sûr, entre eux... Bien sûr, entre eux, aucun sentiment, hein, juste une gâterie en passant. Et voilà tout d'un coup que Kate fut prise d'un doute. Où est le gland, là, qui m'accompagnait? Elle déploya ses antennes et repéra leur cachette. Son souffle se coupa. Elle s'est dit, j'ai un putain de chat dans la gorge. Ça, c'est une proposition, son souffle se coupa. Oui.
Il y a un médecin dans la salle? Non. Beaucoup de choses, ouais. Laurent, c'est du jazz théâtre ici, ok? Donc le jazz doit se marier avec le théâtre. Tu sois plus créatif. Son souffle se coupa. Ben voilà. Si, non, moi je trouve ça, c'est une piste, il y a une piste. Oui, ok. Bon, passons. On va essayer autre chose. Sa mâchoire, ça fait ça. On se dit, merde, mon dentier est mal fixé. Bon, autre chose. Sa tête trébucha. Ok, tu vois quand tu veux. Bon, allez, à la batterie, Laurent Delchambre. Ok. Laurent, premier prix du premier accessible du conservatoire de, je sais plus quoi. Quel conservatoire? De Warem. Premier prix, premier accessible du conservatoire de Warem. Et donc, où est-ce qu'on en est dans l'histoire? J'ai perdu le film. Ah oui, donc c'est ça, Kate, vous suivez? Ok, donc Kate repère, elle repère quoi? Qu'est-ce qu'elle est en train de rouler des pelles à... Non, pardon. De rouler des pelles à Burst, mais elle remarque que Black et Queenie sont pas loin de faire pareil. Et alors Kate, de s'exprimer... Ah ben ça alors, what a skinny motherfucker! C'est de l'anglais, mais ça veut dire Warneton. Ça veut dire probablement Warneton ou dans la région. Saperlipopette. Ça veut dire Saperlipopette, plus précisément. Merci. De la poudre de... Comment on disait Macron? De perlimpinpin. Rien à voir. Bon, ok, bref, revenons sur l'histoire, je m'égare. Et on a encore de la route après. Ah ben ça, alors, what a skinny motherfucker. Et Burst, donc, qui dit, quoi? Parce que lui, il n'a pas encore compris. Il dit, et alors elle lui explique, mon gamin bricole avec ton prix de vertu. Ah ben ça alors? Ah ben la vie est belle, dit Burst. Hey Bursty, you jealous? Jealous, you crazy? What the hell do I care? Les invités, ça criait, ça riait, ça hurlait, ça jurait, ça tapait du pied sur le plancher, ça dansait, mort, pété, ça s'étreignait à s'en étouffer, les corps tout souriants de bestialité, ça mouillait, ça dégoulinait, ça collait. Au piano, Oscar et Phil, les frères d'Armano. Chauffez le rythme. Tapant comme des sourds et s'égosillant aux confins du sauvetage. C'est alors que Jackie se colla à Phil et que ses mains se firent agiles. Tout en continuant de jouer avec ardeur, Phil s'adossa aux hanches du perturbateur et offrit son visage fardé comme une geisha à Jackie qui se pencha et l'embrassa. Oh, ça va, mais faut pas se gêner maintenant alors. Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a quoi? Quoi? Depuis quand tu roules des pelles dans mon dos, toi? Moi? Quoi? Mais tu t'es pas dans ton dos, c'est fait devant C'est toi. pas dans mon dos? Attends, on bosse sur ce numéro depuis des mois, et toi tu trouves rien de mieux de me ridiculiser en public, mais ça me fait chier, je ne suis pas d'accord. Tu comprends? Arrête de quoi ça. On se fait un petit câlin. C'est Un tout. petit câlin. On est un couple libre, Ouais, mon mais frère. si t'arrêtes pas de dandiner du gros. Oh, Ça ne fait pas arriver, ça. moi je te dis, tu aurais fait pareil à ma place. Moi j'aurais débarré à ta place. les jambes, regarde-moi ça. Quoi? Son cul, ses jambes. Je vais te casser la gueule. Arrête ça. Je vais te casser la gueule. Mais salope. Mais tu es fou. Ta gueule, salope. T'es jalouse, ma Ah, mère. salope. C'est indigne de vous. C'est indigne. Qu'est-ce que tu parles de dignité? C'est ta faute, toi, espèce d'allumeuse. Enfin, vivons dans le
sublime. Bah, Oui, non, dans le sublime, sublime. arrête de Ah, bah, alors, n'en rajoute pas toi aussi, tu vois bien qu'elle est pas bien. Mais oui, enfin, écoutez les gars, ça va pas se passer comme ça. Non, mais allez, asseyez-vous. Tu me fais honte en plus. Quoi? Oui, Moi je te fais honte, toi. Didier, Quoi? je sais pas. Mais il y a un vertical, il n'y a rien, c'est rien passé, mon vieux. Non, chantez-nous votre dernier tube. Votre dernier tube. Ça, tu vas voir si je vais pas voilà, chanter. montre-lui ton tube. Non, ça va. Tu es vulgaire. C'est un peu limite. Bon, allez, Be quiet a minute, girls and boys! The brothers D'Amato, stand-up boys, wow! Have a brand new song, and I'm sure it's a wow! My sweetie is gone, and my new song's name. Then we proceed to see you the same, and I know, right now, it's gonna be grand now! Give these two boys a great big hand, come on! Come on! Everybody clap your hands! Come on! All together, yes, in the rhythm, yes! All together, yes, that's right! Come on! Everybody! Yeah! Yes! In the rhythm! My cotton song, blood hurt, its sheen is gone. I wish I had never been born. She had those kiss me eyes and lips. What legs? what a pair of hips. I never had a cutie so bad, so glad, so sad, she drove me mad. Oh, oh, oh. Ça va. I adore. The tall-headed kitty is gone. Here comes the breeze, darling. I know, putain. Take your handkerchiefs, my brothers and sisters, and more. Bon, bah, apparemment, on va faire une petite pause.